Se nos acaba el tiempo, Anubarak. ¿Cuánto falta para la salida? No mucho. Hemos entrado en el reino superior. La salida debería conducirnos a la mismísima base del glaciar. Sin embargo, todavía hay trampas y escollos ocultos que superar. ¡A cubierto! ¡Artas! Se ha derrumbado todo el pasadizo. No hay tiempo para excavar. Tendré que moverme rápido y encontrar la forma de salir. Espero que Anubarak y los otros hayan sobrevivido.